Prva tema, ja mislim da prevazilazi sve političke podele u bratu. Mi smo pre više od godinu dana potpisali jednu deklaraciju koja se zove za bolju Suboticu. Ova deklaracija je jedan od prioriteta bio implementacija Saveta za bezbednost grada. Osnovne komponente ljudske bezbednosti prema Ujedinjenim nacijama jeste sloboda od straha i sloboda od oskudice. Ovaj Savet za bezbednost grada Subotice je radno telo koje se uspostavlja radi obezbeđenja saradnje u očuvanju javnog reda i mira i smanjenja kriminaliteta u gradu. Svi ste upoznati situacijom u gradu, znači ne možete ostaviti biciklu ni u dvorištu. Znači, pljačke, razbojništva, ljudi se ne osjećaju bezbedno. Ja mislim da ova koalicija, kakva takva je, pokušava da napravi neke korake za boljitak građana, ali ja mislim da to jako ide sporo. Zato smo inicirali ovu konferenciju i ovu temu i ovaj materijal smo poslali pre neki dan gradonačelniku zbog što hitne implementacije. Ovaj Savet za bezbednost bi činili predstavnici grada, kao prvo gradonačelnik, načelnik gradske uprave, pomoćnik gradonačelnika koji je zadužen za mesne zajednice. Pošto su mesne zajednice osnovne ćelije opštine, i ja mislim da u toku implementacije mora da se uključe, na primer, predsednici saveta mesnih zajednica u rad ovog skupštinskog tela, onda načelnik policijske službe za javni red i mir, direktor centra za socijalni rad. To je neki uži sastav ovog radnog tela, a u prošljom sastavu je učestvovali bi kao predstavnici medija, načelnik doma zdravlja, načelnik vatrogasa i tako da je zavisno od problematike u gradu. Mislim, opet kažemo, je jako bitna tema, jeste za investicije, za privlačenje investicije, za puteve, ono što smo potpisali su potrebni za palice, za očišćenje palice su potrebni mnoga sredstva, a ovo, znači, ne traže budžetska sredstva. Samo dobro volim lokalne samouprave. Ja mislim, to je najbitnije. Opet kažem, potpisnici koalicijskog sporazuma su se saglasili pre godinu dana da se osnuje ovo radno telo, ali nažalost nema nikakvog napretka u vezi toga. U vezi političke dešavanja bih predao reč gospođi Aleksandri Pupić, da kaže par rečenica u vezi ovog. Ja vas pozdravljam sve, opet prisutne i sve građane. Moje ime je Aleksandra Bukić i predstavnik sam stranke Rusa Srbije za Suboticu i sastavni sam deo 6 odbornika u lokalnom parlamentu sa mojim kolegama. Ja ću se osvrnuti na trenutnu političku situaciju u Subotici, možda malo na neki drugačiji način nego što su sve moje kolege iz drugih partija osvrtale i davile svoje komentare na ovo. Znajući da mi pozorište nije završeno, a u Subotici se na našoj političkoj sceni već jedan duži period odigrava jedna predstava koja je zapravo tragikomedija na celom ovom političkom nebu Subotice. Ova tragikomedija je, imamo glumce koji odmeravaju svoje neke mišiće, s vremena na vreme zadaju po neki udarac, a znate ono po našem staro, kako kaže, dok se dvoje kliku treći uvek nastavlja i najviše batina dobija, to su zapravo sami građani Subotice. I umjesto da se partije koje participiraju zapravo u vlasti, da li na pokrajinskom ili republičkom nivou, bave time kako da finansijska sredstva koja su sami poreznici, to jest građani Suboticu platili u budžet, vrate nazad u Suboticu i da bi se na taj način investiralo i nastavilo sa gradnjom dalje u Subotici, oni se bave sa svojim nekim ličnim konfliktima, nekim svojim ličnim sujetama, a u svemu tome opet je na uštrb građana Subotice, na razvoju grada, jednostavno nisu u stanju da prevazeće svoje lične sujete i konflikte. Nas je ovde u odborničkoj grupi 6, koji smo zapravo, ja bih nazvala Subotica u malu.
A zašto bi nazvala Suboticu malom? Suboticu malom zato što smo nas šest u potpunosti različiti. Da li po nekom političkom razmišljanju, delovanju, da li po nekom nacionalnom delovanju, i zato bi rekla da smo mi Subotica malom, i želim da vam ukažem da ta različitost, ako imate jedan zajednički cilj, može da dovede do dobrih rezultata. Način kako mi radimo u našoj odborničkoj grupi je, znači, prvo i osnovno, znači, poštovanje jedno prema drugom, drugo, razgovori jedni sa drugima, iznošenje nekih određenih činjenica i argumentima za i protiv, mi dolazimo do određenih naših dogovora i na osnovu toga donosimo neke odluke koje su vrlo bitne što se tiče samog grada i interesa samih građana. Na taj način smo dali podršku Savezu odborničkih grupa, očekujući u samom tom savezu da ćemo imati jedan partnerski odnos sa svim relevantnim činiocima, političkim činiocima koji su bili potpisnici ovoga. Očekujemo od same, te da kažemo, saveza i stvari koje su rečene na njemu da će biti prioriteti u gradu, znači zbog toga smo i dali podršku, da će to biti i realizovano neko skorije vreme i da ćemo, da će tu biti nekoga pomaka. U slučaju da se desi da ne bude ozbiljnosti u tim projektima ili budemo videli da se ti projekti previše dugo realizuju, znači da se ne budu realizati nekim normalnim tokovima, naš šest ćemo isto sesti i kako smo do sada se dogovarali razmisliti da li budemo i sastavni deo. Ja sam vas, mislim da moja vržana prvu temu da je ovog saveta. Mislim da sam pre par dana počitao u vestima da i Lebane ima taj savet za bezbednost grada, da ne pričam Beču, Kikindi, Kanjiži i sve ostalo. Ja ne znam, Subotica od 141 stanovnika, da je pograničan grad, da ima više nacija, živimo zajedno, ja mislim, ne razumem zašto do sada ovo nije uspostavljeno. Drugo pitanje je pitanje kamera, video nadzora. Ja ne znam, kad ste prolazili kroz Kanjiža, kroz Sentu, kroz Zadu, svugde na svakoj raskrsnici postoji video nadzor. Kažu neki ljudi koji su protivnici toga da to ulazi u privatnost. Ja mislim da to ne ulazi u privatnost, jer taj video nadzor znači ide na kad koji ostaje 24 od 48 sati i posle ako nema krivičnog i prekršajnog dela, to se briše. Ja mislim, svi imate porodicu, imate dece i ja mislim da je mnogo lakše dete pustiti u grad kad se zna da video nadzor to kontroliše, znači kretanje, ne daj Bože neko krivično delo i to kažem opet preventivno. Ja mislim, zadnjih godina dana nije bilo pijačke benzinske pumpe. Znači, jedan od odbora zašto? Zato što na svakoj benzinskoj pumpi ima video nadzor. Ja nisam čuo ispred megamarketa nekoga da bude neko krivično delo, prekršajno delo. Opet zato što ima video nadzor. Opet kažem, to je preventiva. Policija je tu da radi svoj posao, a lokalna uprava treba da sa policijom, policijskom upravom, da napravi jedan radni tim, da bi olakšao posao policije. Ja mislim da ćemo tu imati saglasnost svih odborničkih grupa u uspostavljanju ovog rada. Hvala. Köszönöm ezzel a nagy melegben a sajtómunkatársai megjelentek ezen a sajtótájékoztató. És hogy rögtön az elején érzékeltessen is, hogy mi hat képviselő, ez a hat képviselő miközben együtt látja elképzelve a jövőt, mennyire másképp gondolkodik. És mégis együtt tudunk tenni. Hallottuk itt azt, hogy a városi önkormányzat, a városi képviselőtestület jól működik, ezen a sajtótájékoztatón hallottuk azt is, hogy működik kisebb döcödőkkel, mi pedig azt mondjuk, én személyesen úgy gondolom, és ki kell mondani végre, a Szabadkai Városi Képviselő Testület politikai teljesen impotens. Teljesen impotens. Meggyőződésem, hogy a Szabadkai Városi Képviselő Testületben és a politikai életben Szabadka városában változásra van szükség. Nyár ide vagy oda, szabadságolások ide vagy oda, az élet nem állhat meg, a városnak élnie kell. A városnak élnie kell tovább. Ezért a képviselőcsoportjaink úgy döntöttek, hogy a szabadságolások és a szünet ellenére megteszik az első lépést, megteszik azt a kezdeményező lépést, ami már régóta várat magára, és nem árulok el titkot abban, hogy az LDP és a MOST között ennek a mesdjén, ennek a vonalán jött létre egy együttműködés, ami jelen pillanatban egy technikai együttműködés formájában él, és valósult meg. Ez pedig nem más, mint a biztonsági tanácsnak a megvalósítása.
Meggyőződésünk, hogy ennek a tanácsnak a létrehozása Szabadkában, Szabadka városában nagyon fontos, szinte nélkülözhetetlen. Tudniuk kell azt, engedjék meg, hogy néhány gondolatban és mondatban felvázoljam az elmúlt időszakot. Az elmúlt képviselőtestület, illetve az elmúlt képviselőtestület elnökének annak idején én személy szerint, ami most már lassan 6 éve van, én személy szerint adtam át a közbiztonsági tanácsra vonatkozó tervjavaslatunkat, ez pedig nem volt más, mint Magdol Jenő, az akkori városi képviselőtestület elnöke, aki, megpróbálok úgy fogalmazni, hogy értető legyek, és mégsem bántsak meg senkit. Bizony a fiókok mélyére süllyesztette ezt a dokumentumot. Ennek a dokumentumnak érnie kell, ennek létre kell jönnie. Ezért most mi hatalom úgy döntöttünk, hogy polgármesterhez fordulunk, polgármester úrnak elküldtük ezt a levelet, és abban bízunk, hogy ő föl fogja karolni ezt a helyzetet, és el fogja kezdeni megvalósítani ennek a helyzetnek a gyakorlati tevékenységét. Miből áll ez? Ezt nagyon szívesen a sajtó munkatársaknak a rendelkezésére bocsátjuk ezt a dokumentumot, mégis néhány mondatban engedjék meg, hogy felvázolja. Azt gondolom, hogy nagyon fontos azoknak a biztonsági kameráknak a kihelyezése Szabadka városában, mindenhol, ahol erre szükség van, már pedig szükség van. Nézzünk csak vissza a különböző utcai verekedésre, nézzünk vissza az utcai lopásokra. Egyszerűen a központ úgy néz ki, ahogy kinéz, de ez nem jelenti azt, hogy úgy is kell élnünk, mint a cirkuszban, ez nem jelenti azt, hogy úgy is kell élnünk, mint egy elszegényedett, teljesen elmaradott térség. Nem a világ pénzéről beszélünk. Azt hiszük, hogy ez megvalósítható. Igaz, ez pénzbe kerül, de maga a biztonsági tanácsnak a létrejötte semmilyen külön eszközöket nem kíván. Effektíve arról van szó, hogy politikai akarat szükséges hozzá, és semmi több. Engedjék meg, hogy megemlítsem, hogyha bizottságoknál tartunk, a tényfeltáró bizottságoknak annak idején való létrejöttét. Egy nagyon fontos momentumnak tartottuk akkor, és most is, és engedjék meg, hogy emlékeztessem önöket arra, engedjék meg, hogy emlékeztessem a polgárokat arra, hogy a választások előtt mindenkinek nagyon fontos volt, hogy tiszta vizet öntsünk a pohárba. Érdekes módon erről megfeledkeztek. A politika kiegyezett önmagával, és olyan partnerek borultak ismét egymás kedvére, egymást megölelve, lehet, hogy erős, de talán azt mondom, hogy olyan politika erőt csókolóztak össze, akik a választások idején bizony politikai ellenfeleként mutatkoztak, és nem igazán tűrték meg egymás ideológiáját sem talán. Ezért furcsa egy életképnek tartjuk azt, ami Szabadkában van. Mi azt mondjuk még egyszer, hogy változásra van szükség. Ahogy ez a néhány képviselő együtt tud működni a nézetkülönbségek ellenére, azt gondolom, hogy városi képviselőtestületen belül is létrejöhet néhány olyan fontos kérdésben konszenzus. Ezért mi ebben a pillanatban azokat az elképzeléseket, azokat a nagy projektumokat minden további nélkül támogatjuk, viszont fenntartjuk a jogot arra, hogy a képviselők külön-külön a saját egyesületükkel, illetve pártjaikkal konzultálva olyan döntéseket hozzanak a képviselőtestületen, amik ennek a közösségnek az érdekét, ennek a városnak az érdekét szerintük szolgálni fogjuk. Jöjjünk, megkérlek, hogy mi azt mondnám, hogy tehát ez a 6 képviselő, hogy támogatja a képviselői csoportok szövetségének a kezdeményezését, tehát ami a városfejlesztés színházra, stb. Vonatkozik. Ha megengedett, akkor ebben a kérdésben átadnám a frakcióvezetőnek a szót, mert tudni kell azt, hogy fura egy életkép ez is, ezért mondom, hogy ezen valamilyen szinten biztos vagyok benne, hogy változtatni kell a nagyon közeljövőben, miközben mi az ellenzéket képviseljük, valahol mégis a hatalmi többség részében tevékenyen részt veszünk. Ezért azt gondolom, hogy az illetékes a frakcióvezető, ebben kérdés. Hogy tehát a szerből elhangzott, hogy ezt magyarul is elmond, hogy tehát csak el a jelenlőmmel. Ja, értem. Persze, hogy támogassuk ezt a szövetségét, mivel én aláírtam ezt a papírt. Ez négy pontból szól, hogy tudjátok, Palics, Színház, minden. Koordinációt átvállalt a Szlávko Parács, és még reménykedünk, hogy ez minél előbb meg lesz valósítva, de mint Alexandra mondta, meglássuk, hogy mi lesz ebből egy-két hónap múlva. Ezzel adtam én az aláírást a képviselő csoport elére. Még egy távolos.
U kojoj meri smatrate da bi trebalo i na koji način političke partije da se bave pitanjem bezbednosti, obzirom da je to pitanje kojem treba da se bave nadležne institucije? I koliko ste saglasni, da li ćete podržati u buduće pokret Mađarske nade se unazad, čini mi se, dve ili više godina zalagao za uvođenje civilne straže? Koliko bi to po vama bilo opravdano rešenje? Nadalje, mislim, to je nedopustivo. Tu su državni organi ministarstva unutrašnje postave koje treba da se staraju o tome. Političke partije ne treba da učestvuju, znači, u radu savjeta. Znači, to bi se nacet opšte, nijedan šef odmišlja grupe ne učestvuje. To su stručna lica. Znači, policijske uprave, načelne gradske uprave, predsjednici savjeta, mesne zajednice, pošto u mesnim zajednicama znate, ne znam, Tomanković, Đuđen, Peščara, to su epicentri. Znači, tamo se zna problematika. Tu olakšavamo, ne mi, nego, znači, ova stručna lica olakšavaju da policiju. Tu je direktorica Centra socijalni rad, direktorica Doma zdravlja. Zavisi, ne da je Bože, po čuvarske službe. Znači, to je neka koordinacija između lokalne uprave i policijske uprave. I te sastanci bi trebalo mesečno mjerno se održe, ne da je Bože, ako nešto hitnije, neka varimo sa situacijom. Jedan primjer prošle godine, na minus 20, ovi nesrećni migranti, što je bio ad hoc rešenje, gde je lokalna uprava reagovala zbog unapređenja, kažem, opet prevencije, znači mi se ne bavim ministarstvom, koji je postao, ja mislim uspešno se bavim problematikom, ali ovo je prevencija. I te video nadzori sve, znači to je prevencija, da bude smanje. Znači, i menja informacija između... Video nadzor imamo i na fudbalskim stadionima, pa sad nismo nešto svedoci toga da je nasilje manje. To je republička problematika, to su zakoni. Znači, kao što znate, lokalna samouprava može da donose odluke, ali zakone ne. Zakoni su drugi, zakon o sportu, opet, kao što znate, LDP inicirao pred par nedelja, znači da se uspostavi red posle tog ubistva na splavu Beogradu, sa pričom, znači, o republičkim temama, centralno da se postavi, znači, u obezbeđenju, prijatnom obezbeđenju lokala neki red, da se donese zakon. Nažalost, tu se vlada odluka ove države, što se ispoj prije, što se tiče ekonomije, sve, znači, zakon bi trebao da bude glavno. Ali opet kažem, policija treba i radi, ja mislim ono što treba, ali ipak je ovaj grad u 141 stanovnika, 3-6 meseci zajednica, ja mislim, ne košta ništa mesečno jedna ova stručna lica za sastanom, da donesu neke odluke, neke rešenja, neke projekte. Ajde kažem, znači, jedan bukvalan primer, društvene mreže, Facebook. Ljudi najavljuju da idu na letovanje. Postavljaju sa tim datumom slike sa letovanje. Čovjek dolazi i obije kuću, pa što nije kuća. To opet kaže prevencija i edukacija građana stanovništva. Ja mislim, to je najbitnije da su utičane. Mnogo bitnije politikanstvo u vezi Božijance, u vezi počasnog građana i mnogo toga. Ja mislim, to je suštinsko pitanje. Civilna straža? Apsolutno ne podržava. Apsolutno protiv toga. Ako mi plaćamo iz budžetskih sredstava ministarstvo unutrašnjih poslova, ima da radi svoj posao i radi. A to je čisto politikanstvo. Znači, vraćamo se u srednje, kakva civilna straža.